Alles see oli minu mäletamist mööda, kui ma Šotimaal käisin ja uuest Astrast rääkisin. Nüüd on uus Insignia kohal tegemist siis natukene ikkagi juba vingemalt klassi autoga ja vaatame, kas see auto on ka Eestis juba päris saadaval ja mida ta siis endast täpsemalt kujutab. Kui eelmine mudel välja tuli, ka muuses Eestis sai see ju aasta auto tiitle, mitte ainult ka Euroopa aasta auto tiitle, oli see vist aasta 2009, jah? Jah, täpselt. Et Opelid müüdi minu mäletamist mööda ligi miljon eksemplari seda sama uut Insignia toona. Täpselt, et hea meel, et seda võeti nii pressi poolt kui tarbijate poolt väga hästi vastu ja üle kogu Euroopa saatis seda väga suur müügiedu. No kuidas praegu esimene pilk auto peale, mis peamine muutus on? Muutused on praktiliselt kõik, et tegu on täiesti uuel platformil uute lahendustega autoga ja auto on kasvanud praktiliselt kõikides parameetrites ja varustuses välja arvatud kütusekulus, hinnas ja kaalus. Kaal on väiksemaks läinud. Kas see vist ole enam vähem kõikide autotootjate selline uus trend? Jaa, kaal aitab esiteks oluliselt kaasa sõiduki dünaamikale ja aitab kohandada uute kütusekulu nõuetega, mis järjest karmistuvad Euroopas. Milline saab olema selle auto hind? Et eks ma teen sellele autole ise väikse ringi peale, proovin sõita ja eks ma annan oma hinnangu, et aga millise rahakotiga peab poodi minema? Alghinnad stardivad 19 000 eurost ja näidiseks 1,5 turbo bensiinimootori 165 hobujõulise automaatkastiga ja väga korralikus varustuses saab kätte alates 23 000 eurost. Need autod on Eestis olemas? Autod saabuvad järgemööda kõik alates maikuust Eestis, enne kõike viieukseline transportmudel ja väikese viitega siis sportstuure universaalkerega mudel. Kui tegelikult üldse tänapäeva autondusse minna, siis ega uue auto puhul väga mööda panna ja anna, kui me räägime turvavarustusest või kaasakäivatest kõikidest lisavidinatest, ehk siis ka tegelikult uue Insignia puhul on see, et alates need pimenurga näitajad, pikivahe hoidjad, kõik need asjad on võimalik auto peale tellida, nii et selles mõttes on automaailm liikumas ühes suunas. No Insignia ise, eks siis igal autol ole midagi nagu sellist omamoodi, et siit ka üritad mõelda, kust see tagumine luuk lahti käib. Mercedestel on ta näiteks isegi siia pandud peaaegu stange juurde, siis siin on lihtsalt vaja puudutada seda Opeli märki, ei ole kuskil vaja seda tõmmata ja see pagasiruum, kui te näete, meil on siin praegu natuke võttevarustus taga, on tõsiselt suur, et siia mahutab ära päris palju asju. Ja kui me võtame selle auto nagu üldjoone, siis kes mäletab eelmist mudelit, siis tegelikult on muutused praktiliselt igal pool nii disainis joontes. Esituled on Matrix LEDid taas nüüdist juba küll üle 30 elementi sees. Kõik see läheb sinna suunda, et auto muutub turvaliseks, sul on parem nähtavus, mootorid on ökonoomsemad ja ka sõita eeldatavasti on selle autoga päris mugav. Kui me oleme autole väljast ringi peale teinud, siis tõsiselt ilus autoga tegemist, läheme sisse, proovime sellega ka natuke sõita. Ja mida Opel ise väga kiidab, on nende istmed. Vaatame, kas vastab tõele. Tegemist on AGR istmetega, mis tähendab seda, et need istmed on siis meditsiiniga seotud inimeste poolt paika pandud ja nagu me siin rääkisime ka teiste ajakirjanike ennem, et siia autosse sisse istudes tegelikult kohe see iste ongi sinu oma. See on niivõrd hästi paigas, et ta on täpselt sinu joontega, noh, võtame siis loomulikult, et see kehakaal võiks ole ikkagi kuskil seal keskmise inimese kandis, aga kui teil on vaja seda istet kas kitsamaks, pikemaks, neid erinevaid mooduseid, mida siin selle istmaga saab veel teha, on hästi palju, need igal juhul leiate mugava sõidu asendi. Rool on täpselt käepärane, lähme teeme väikse tiiru, vaatame, kuidas see autoga liigub. Hetkel me sõidame Tallinn-Peterburi teel 110 km täpselt tunnis, nii nagu meil õnneks suvetingimustes ka mõnedes piirkondades Eestimaalt sõita saab ja tegelikkuses ega sirge tee peal väga heades ilmastikuoludes sõita igasuguse uue autoga on arvatavasti päris hea, kuid tänase konkreetse uue Insignia puhul võib öelda, et selle auto puhul ei häiri mind siin absoluutselt mitte miski. Võib-olla natukene siin operaator ütles, et kui sõita siin 110-115 km tunnis, natukene hakkab tuule müra sisse tulema. Aga no see on vist iga auto puhul täpselt niimoodi. Kõik on käe-jala juures. Sõidu pealt õppisin ära kõik need nupud, kuidas panna peale distroonik ees oleva autoga ja kuidas sättida siis püsikiirust. Need kõik asjad tegelikult on väga kiired, lihtsalt loogiliselt tuletatavad ka täpselt samamoodi see paneel siin ees. Alates siis navidest lõpetades sellega näiteks saate siin integreerida oma iPhone'i sisse või siis mõne Android-telefoni.
kõik need asjad on väga lihtsalt olemas käe juures ning väga kiiresti omandatavad, nii et midagi keerulist siin ei ole. Ainuke asi, mis nüüd on kahjuks tegemata, on öine sõit, kuid uskuge mind, kui Opeli tootjad ise räägivad, et nende LED-tulede süsteem on mitte ainult Opeli puhul ainulaadne ja väga hea, vaid kogu autotööstuses üks pioneere ning näitavad seda teed väga hästi, siis juusega nii on. Ühtegi halba sõna autokohta öelda ei ole tõsiselt mugav ja hea auto.